Cara membuat tahu tek khas Surabaya yang bikin nenek kita yang manis. Nah, ini bahannya tahu serta telur yang udah dikocok, terus tahunya dipotong gadu-gadu seperti ini di dalam panci. Dan selanjutnya tinggal cara penggorengannya. Tahu tek khas Surabaya, Jawa Timuran. Datarnya. Jangan neneknya ini. Iya, kalau neneknya mau. Jangan. Ini untuk membuat penggorengan tahu telurnya. Untuk bahannya ketupat, tauge, seledri, bawang goreng. Dan untuk bumbunya selanjutnya sebentar ya. A few moments later. Ini contoh tahu telurnya yang sudah matang. Iya. Sini. Apa? Ini pemotongan ketupat untuk paket Tek. tahu tek khas Jawa Timuran. Cara pembuatan bumbu tahu tek. Untuk bahan-bahannya seperti kacang giling, seperti ini kacang gilingnya, dan untuk bersama petis udang. Nah, ini untuk petis udangnya kita campur jadi satu. Bawang putih sama cabai rawit giling. Nah, ini dijadikan satu. Untuk bumbu tahu tek khas Jawa Timuran. Masukkan semua bumbu. Petisnya seperti ini. Bisa petis udang, bisa petis ikan, tergantung selera. Tambah kecap manis. Pakai kecap manis. Kecap manis. Bumbuin garam, micin, gula merah, serta perasan jeruk lima atau jeruk nipis. Selanjutnya kita tunggu mendidih dan kita tinggal mengangkatnya. A few moments later. Ini hasilnya. 2000 years later.
Nah, ini bahan-bahannya ada semua, mulai dari tauge, tahu telur, ketupat, dan ini cara penyajiannya di box kecil. Tahu tek khas Surabaya. Dan ini box kecil adalah penyetingan.